Nilienda kuandika vitu ya muhimu kabisa ni mtu tukae tukijua ule mtu mwenye sisi tunazingatia kutoa kwa uongozi William Ruto. Kwa hivyo hata kama kuna challenges ambazo tunapitia, hata kama ni Kalonzo ama ni Gachagua ama ni Matiang'i, lazima tushikane sisi sote. Ule mtu adui ni mmoja, adui ni William Ruto. Omokonyi oyo okabera omokonyi bw'omorai bw'ense, oyio ekegambero kianyarete koba gekorwa na chigoro yaye, naesogetie agakwana abariki amang'ana agateba ng'a nkoraire are egeka kweroberia. Ekairera aye ogateba ng'a onye kagochia koba ase omonwa bw'egesongo bagoteba ng'a the king maker, onde bwensi arachie gosira, nachie konyora obobui ase obochori obonene bogocha. Korende ase omobaro ogo abange bakomochirie, Gwakwanete bakeiga ase ensemo ekoamerera eserekari, korende okamweba oyogosiira, Omweshimiwa Doctor Fred Matiang'i. Eh, tobeke buya ase eng'encho nkwarika gwateba ng'a eh, ase omonwa bw'egesongo ng'a they should avoice, avoid the naysayers, you are the horse's mouth. Tiga toige korwa ase ore. One thing I have to remind Kenyans, mm, one thing I have to remind Kenyans and I have to remind Abagusii is Fred Matiang'i alirudi Kenya siku gani? Nataka tukumbushe watu ndio watu waweze kuelewa vitu ambavyo nasema. Fred Matiang'i alirudi Kenya, ukifuatilia kabisa, kwa sababu unajua kwa hawa wanasiasa wote ama kwa hawa viongozi wote wanatafuta eh, hii kiti ya president, kila mtu anajua vile ambavyo alikuja. Kalonzo si mara yake ya kwanza kutafuta. Gachagua ametoka kutoka uongozi wa deputy amekuja kutafuta. Martha Karua si mara yake ya kwanza kutafuta na kuna alikuwa Azimio, lakini Fred Matiang'i ni mara yake ya kwanza, na hakukuja kwa sababu alijileta. Alikuja kwa sababu nchi mzima during the Gen Z movement ilimuita. Gen Z wote walisema tunatafuta kiongozi ambaye anaitwa Fred Matiang'i na tunasikia ako USA na huyo ndio tunataka akuje atuongoze. Unaelewa? Nataka watu wanielewe na wasikize vizuri. Nimekuuliza swali. Daktari Fred Matiang'i alirudi hii Kenya siku gani? Date 2 Tarehe. May, date 2 May 2025. May 2nd 2025. Kenya May 2nd 2025 tukienda kufanya homecoming. Huh? Did he need any endorsement from anybody? He did not. Matiang'i did not need any endorsement in May 2025. Wakenya wote walikuwa wamesema ule mtu tunataka, mtu tunataka ni Matiang'i. Gen Z yote yote, all of Gen Z walikuwa kwa wanamuitisha mpaka kwa mtandao wakisema tuletee Fred Matiang'i, tuletee Fred Matiang'i. Date eh, umesema ni tarehe yes, Tarehe mbili. tarehe mbili eh, May 2020, 2025 more than a year ago Dr. Fred Matiang'i never needed any endorsement. Nonye as a mountain he had the goodwill of the people yote yani holistically yani abantu bonse pi all the tribes walikuwa wamesema ule mtu sasa tunataka kusimama nyuma yake ni Fred Matiang'i. Fast forward now, jana ilikuwa tarehe gani? Jana, fast forward more than a year, I am talking about endorsements from Mount Kenya. Abagusii, they are getting very upset. Yeah, why did you not put Matiang'i? Ask yourself first of all a question. We are one of the few candidates because my preferred presidential candidate is Fred Matiang'i. And we are one of the few candidates who had a chance to seek the leadership without any endorsement. But what are we doing? What are we doing? Inki togokora? In other words, omweshimiwa norigete gose nogenderete korwa chinkwana chiao goteba ng'a ase ensemo yokoamera eserekari abanto mbare bare lazy. What do you No, mean? what I want to explain eh, na ndio maana nataka unipatie nafasi. Kitu ya kwanza mkae mkijua sisi hata Gen Z wote wenye saizi wametutoroka wameenda kwa Sifuna, how their first choice was Dr. Fred Matiang'i. To date when you meet certain Gen Zs, they still tell you, mimi I wish I could get Fred Matiang'i as the presidential candidate. Naende I will be very honest because inche what they want to say inche nebarimu I tell them. Mimi kama wewe ni rafiki yangu lazima nikuambie. Kwa sababu hakuna rafiki anataka kuona ukianguka. Na kuna kitu nataka nikumbushe wale ambao wamechukua wameingia kwa mtandao kuongea maneno ya oh, gose ne mole, gose ne spy, gose ne there is no other person who has taken the greatest sacrifice to support Dr. Fred Matiang'i as I have done. To date, Ruto anatumia watu wake kunipigia simu kujaribu kunirudisha, nimekataa mpaka leo. Ase eng'encho I believe in Dr. Fred Matiang'i. When you believe in someone mpaka umejitolea, umetolewa kazi, umefukuzwa, zile vitu mliona ninafanyiwa na hii serikali. Mimi niko na watoto wakubwa ambaye hao watoto mpaka walikuwa wanaangalia, wanaona mama yao vile ambavyo anabebwa na anapigwa na askari kwa sababu ya kusupport Fred Matiang'i. Unajua hiyo uchungu niko nayo si kama uchungu, hawaelewi uchungu niko nayo. Uchungu yangu ni huyu mtu, I believe in him 200%. Kwa hivyo nikiona watu wakijaribu kumuharibia, lazima nisikie uchungu kuliko hata wale wengine wenye wanafikiria hao ndio wanajua uchungu. Sasa wacha nikuambie, number one, hii safari tukianza kama Matiang'i hatukuwa tunahitaji mtu akuje kutuambia tutakuletea kura, kwa sababu hata huko Mount Kenya tukianza, Matiang'i alikuwa na kura zake zilikuwa Wakikuyu walikuwa wamesema hata huyu mtu sisi tunaona ni mwenye kazi, ni mtu anafanya kazi, wanajua kazi yake, walikuwa wamekubali. Lakini unajua siasa na uongozi, huu mwaka umepita, vitu nyingi zimefanyika, na tuambiane ukweli kabisa. Kama wewe ni rafiki yangu na nipate matanga kwangu nyumbani, ukose kukuja kuniambia pole, wewe ni rafiki ama wewe si rafiki? Hapa kwa United Opposition sisi ni marafiki. Mtu akiwa na matanga kwake, akiwa amefanyikiwa kwake, lazima tuonyeshe urafiki. Nataka niulize tu hapa usi, kwa sababu nyinyi mnataka kufuata cheap propaganda bloggers ambao wanalipwa, wengine wameenda kuchukua mpaka mavideo zangu za kitambo kuanzisha ujinga. Nataka niwaulize tu kusema ukweli, hii uongozi enye sisi tunataka Matiang'i afike State House liwe liwalo. Ukiangalia vile vitu ambavyo vinafanyika kwa hii nchi, hii uongozi tutapata tukiwa peke yetu? Lazima tuwe na abasani, marafiki wetu lazima tuwatongoze, tuambie hata huko Ukambani, unajua tunaweza kufanya kazi pamoja. Tukienda kwa mountain tuseme tunaweza kufanya kazi pamoja. Sasa rafiki yetu Rigathi Gachagua juzi, unaweza kusema ya kuwa ni kama alikuwa na matanga ambayo ilikuwa kotini. Hata kama mimi nilienda huko kotini na Wakisii wengine, hizi jamii zingine zote zikiangalia zione, na ule mkubwa wa jamii ya Wakisii mbona hajakuja kusimama na sisi? Unajua shida ambayo inakuja hapo ni it sends the wrong signal, and yet we know that Matiang'i is actually working very closely with his colleagues, but kuna vitu ambavyo watu ambao hawamtakii mema wanajaribu kumharibia, kumwambia ya kuwa, oh, si lazima ufanye hii, oh, na hii. Unajua hiyo lazima nitoke niwaambie mnakosea, mnakosea mtu wetu, mnakosea jamii yetu. Matiang'i ndio yule ambayo mpaka saa hizi namba zake ziko juu, na huyo ndio tunataka kupeleka State House. So be a good friend and do the right thing. Naki ekero mheshimiwa mbuya mono ase ogotwerera ho omogano oyo buna ebinto bire na gotobeka buya ase chinkwana chiago nabere ngogotegerera ogoteba ng'a mwachagete mwachagete mwachagete, so we may want to know ase boniga inki kegenderete onye mwachagete buya. No, the journey, kama safari yote, unajua kuna safari ati ni rahisi. Ase ogochaka mbuya mwachagete. Gochaka twatu very well. But ase boniga yo okorokana ng'a ase nare yaikire toragoki buna emeroberi ere. Ase eng'encho babwate elements, a Ng'o. few people here Ng'o. and there, abande koru USA wako wanajiita maadvisor, kazi yao ni kumwambia, yeah, don't do this, creating unnecessary enmity between Dr. Fred Matiang'i and the friends who we must stay together with. Ngwateba ng'a abasae bachagete nomweshimiwa Matiang'i abande bang'eire koa omweshimiwa Sifuna okoboko. Yaya inche tindateba ebinto buna ebio. Aye that is what you have said inche. Ase chinkwana chiago omweshimiwa gwateba ng'a Gen Z baria bachagete nomweshimiwa Matiang'i saisi abange bang'eire koa omweshimiwa Sifuna okoboko. Korende gwateba aye nomorai ekero ogosiira omonto nkomotebia ore ekemanene. Mweshimiwa Matiang'i kwamweresire kwamotebirie ng'a ase etimu yago abanto mbare bagogosiri ebwente tokore iga tobeke iga erinde emeremo ebe buya. Every day, every day, every day, yaani kila rituko korwa mambia I wake up nkamotebia buna listen hapa kuna vitu ambavyo tunafaa kurekebisha kwa sababu unajua sisi sote ni, ni we are human beings. Hakuna mtu mwenye ati hana makosa, hata mimi niko na makosa. Kwa hivyo nataka wale watu wanatembea na mimi wanirekebi, wanirekebishe, waniambie that is why you have a team. And in the recent past, yani hizi wiki zimepita, tunaweza sema miezi, nimeona kuna watu wanataka kutenganisha Matiang'i kutoka kwa marafiki wetu akina Kalonzo Gusii. But rende omweshimiwa gese nobomaene mbore emeroberi neye totaramorora buna eyio gwakwana omweshimiwa Gachagua natware obokong'u amatuko a bwango iga ntomorochi agochi komobwatisia buna abamwabo. Omweshimiwa Matiang'i tararorokana ase emeroberio y'ensemo yokoamereria eserekari ere ki eyio ekogera abange batwara chinkwana buna ande ake atagete kobeka emeroberio kivyake buna Jubilee Yeah, yeah, gose that is not the case. I, I know that is not where his heart is. Matiang'i is in united opposition. Lakini safari ambaye iko inafika mahali unaweza kupata watu wanakuconfuse. Wanaanza kukuambia hata si lazima tuende huko, hata si lazima tu tusimame na huyu, hata si lazima tu and it has been happening naende abagusii you can attest to it ninyu si ninyu mnanionya mnaniambia hajaenda hapa hajafanya hivi hajafanya hivi na, na si ati kwa sababu yeye mwenyewe hataki ni, ni anaanza kusikiza watu ambaye wanataka kumkosanisha na opposition na mimi ikifika hapo lazima niseme yaya because nimekwambia mimi siongei kwa mdomo mimi niliambia Matiang'i I will stand with you nikaenda mpaka kwa airport na when they started threatening me I said I will stand with you walinitoa kazini sijatoroka wengine saa zile walianza kupatiwa mabarua eh, hata hawa wenye wanatembea bado wanarudi State House wanajifanya oh, unajua sisi tu tuna eh. Mimi nikamwambia mimi ni rafiki ambaye sitasimama na wewe mchana usiku nakula pesa ya Kasongo, kwa sababu na huyo hakusaidii. Hata wakati nilikuwa nina nabebwa napigwa na maaskari, mimi nilikuwa na watoto wakubwa, niko na kijana ako 18 years ako shule anaangalia vitu ambavyo mama yake anafanyiwa na hii serikali, ananiuliza mum, must you stay in this team? Namwambia I have to ase I am convicted that the next president is Fred Matiang'i. Kwa hivyo the next president, alafu unaona kuna shetani fulani imetumwa kumharibia. I must speak up. Mheshimiwa nare ratake koboria as a responsible leader and a key player ase etimu ya Mheshimiwa Matiang'i don't you think avenue chinde nchiro chiarenge buna ko air your grievances either consulting one on one gose in private unlike go create animosity Gaki, I have exhausted all of them. I have exhausted all of them. Even the last conversation I had with Dr. Fred Matiang'i 2.5 weeks ago, I told him, Your Excellency, in this whole team, naende mpaka nyumba, there is no other person that is more loyal to you than I am. Hakuna mtu kwa hii timu yote leo atakuwa na kazi ya 1 million na benefits na nini, atasema hiyo kazi nimewacha, wacha nitembee safari ya Matiang'i. Kama iko, mbona wanashikilia makazi zao? Ingi bago Kama iko ingi, si, mbari, watu wananiambia you know bono eh, kia women rep we will punish you my dear I have been punished beyond for following Fred Matiang'i and I'm okay because I believe he's the next president lakini egento kitu imeni inani inanifanya nisikie vibaya kabisa ni kwa sababu Matiangi mwenyewe his heart is in the right place, anajikakamua. Unajua, kwanza si mwanasiasa, kwa hivyo pia hii siasa inafika mahali inamchanganyisha, lakini lazima ifike mahali intubuna bagusi intutuonsipi wachana na uroba intutuonsipi, lazima ifike mahali tuanze kuambiana ukweli. Na ukweli ni Matiang'i is the next president, but for him to enter State House we must work with our friends. Agiya omweshimiwa bono naro And working with our friends is not just the kugenda Meru tukore chirali. Sometimes working with the friends means rafiki yako akiwa na shida, yeah? Akiwa na shida kama juzi tulikuwa Wetima kwa kanisa na Gachagua na wale wa viongozi wengine tukapigwa pale marisasi. Rafiki yako akiwa na shida unaenda unamfuatilia, unamuuliza, sasa rafiki yangu nitakusaidia aje? Wacha akuambie hakuna kitu unaweza kufanya, lakini thank you for coming. Ase ng'encho omonto buna Kalonzo mambi the other day, he's not a judge, he's not going to overturn the statement, but his presence, something like that when it happens to you, yani tigae mbatebi kutolewa kwa ofisi si kuambiwa kesho usikuje. Kutolewa kwa ofisi iko na maneno mingi, niulizeni mimi nimetolewa. Igandake nobwamate bwente koba buya ase egati abaraya bagakorokia ng'a ngwikera nore gokonya oyo mino omweshimiwa gwatebire ng'a you've exhausted avenues chionsi gwakwandire one on one omweshimiwa Matiang'i. I don't know buna ba respond all gwatemire teraikerana. What is the way forward asaye nochikogendera koba ase etimu etari kogotegerera maoni A abo? message, my message today, I don't know why yesterday they were saying I have removed him because of this, of that. Matiang'i never needed anyone's endorsement. Matiang'i abwate chikura mpaka Igabu Mountain. Yeah? Sifuna needs Matiang'i's endorsement for Kisii. Sifuna needs Gachagua's you understand? Some things also, watu wanaweka siasa kwa roho mpaka wanaanza ku understand vitu different. But my message is not to Dr. Fred Matiang'i. Dr. Fred Matiang'i knows how I feel, and he knows what I've told him, and he knows where my heart is. My message is to these people who are messing our campaign. Tigaengu, let me tell you one thing which Abagusi, they don't know. Igabusi, it is Matiang'i, hata Ruto amefika, they have come back, wanaanza kuongea ni kama wanataka kuingia kwa Matiang'i. So Gusii, it is locked. Yeah? Do you know watu wa Kuria wameita Matiang'i for 1 year aende Kuria. Gaki 1 year, for 1 year the leaders of Kuria are just telling him gaki, wanapanga ana cancel, wanapanga wale watu si Matiang'i, wale watu wanajiita secretariat wana cancel, wanapanga mpaka Wakuria wamechoka, wameenda kutafuta Sifuna. Gaki, we have so much goodwill. Omonto yo, yani everybody wants Matiang'i to be president. Nigeko rango buri mheshimiwa nochikogendera koba ase timu ye Oh yes. Oh yes. Inchi, I've been in this team more than 6 months when I'm trying to tell them let us adjust, let us adjust. They're not listening, but I'm in the team. And being in the team doesn't mean that I have to be where you. How many people have called me from yesterday telling me, oh, oh, sasa umerudi, sasa umeenda. For me, my preferred presidential candidate, Koigure, my preferred presidential candidate, yani yo muntu nko support to the grave, is Fred Matiang'i. But bono. But he must want it more than I want it. Yani teko babuna inche ni wewe, I know more. Yani wewe uko status, nimekuona status. Lakini inafika mahali and we are not understanding. And I will tell you this, Kuria has called Matiang'i for 1 year. For 1 year, watu wa Kuria wamekuwa wakisema gaki, we are brothers. Come and talk to us. For 1 year, Abanto abwo bakarukia chisecretariat, chiadvisors korwa US, yaani ebimonto monto igaa back and forth. Wanamudigress. Saa zile ameweka date anasema anaenda fifth and sixth, mtu anakuja anapanga vipindi zingine. Yaani you know you look at the confusion and you're saying why are you sabotaging our candidate? Inki mogokora? Because if Kuria is asking Matiang'i for one year gaki Kuria is next door. Kuria Boria omwerende tosuke ase enkwana ende ya bosio Omweshimiwa Gloria Orwoba. Egento eke kiaye naki igo iga abange bakorokire oyio ne mall atometwe ache gokora ekwende you know obwamate bwasarekire na egati ya ababwatani bago na omweshimiwa Matiang'i. Do you think going forward psychologically buna aye omorai nochi konyara koba ogotora chingaki chinyororo kogenderera koba ase etimu ase eng'encho abange already they have tainted you No, as a when, mole. when, I, when I went to pick Matiang'i from the airport, they call, they've been calling me a mole forever. Me who they are calling inche, huyu mnasema huyu ni mole, huyu ni mole, huyu ni mole. Lakini mko na manominated wengine kazi yao ni kuchukua pesa ya Kasongo kurudisha message kwa Kasongo, wanakuja wana operate. Hao si mole. Ule amesimama na yeye mpaka ameacha kazi, amepigwa na serikali, nimefungwa bado nikifungwa nasema hata wakiniambia sasa si imefika mwisho sasa kuja sasa nawaambia hapana mimi bado niko na Matiang'i Ha- unajua imefika mahali abagusi they are not stupid people abagusi nabang'aini Yesterday wale wameanza kusema mole ukiona hata ile wale mabloggers sasa wanatumwa na ni wanatumwa na Kasongo na nini kufuel, wameenda mpaka wanachukua mavideo ambazo zilikuwa video za 3 years ago. Eh, na NRI video yani na Kibagende Kibagende. from 3 years ago, mtu anajaribu kudanganya Wakisii ati nimerudi kwa Ruto nini nini nini. Kwanza mnafaa mjiulize hawa wenye wako wa kwanza kulipa bloggers kusema mimi ni mole, mbona wasitoke kwa Ruto? Mbara byabo kwanza ndo bamaite. Nobody. Nobody. I am vying for women rep in Kisii. Omuntu akoroku Okinyuri, a very humble lady. Declare where you are. Me, I have declared. Nero gwaka na moles. Yeah, hata hizi mavitu wa, bloggers. hata hizi bloggers zenye wako ni yeye anatumia pesa ya Kasongo. Yeye ndo anatumiwa na Kasongo kufanya hii kazi. What do you mean adeclare sare? Tari muno nominate sana tabeke amekayudia. Why can't hata hakuna mahali nimeona hata akisalimia Matiang'i kwa mkono hivi. Nitafuta Mutebuna ayo Mugambi, you are my leader. Era UDR. Eh, hata Osoro amesalimia Matiang'i kwa mkono. Hata Jafeth amesalimia Matiang'i kwa mkono. Hata oyu Daniel Manduki amesalimia Matiang'i akamtebuna you know inchebono iga you know serikali itanikujia. Ule ambaye anatumiwa kwanza kabisa na Kasongo kabisa ni huyo mnasema Arihambo. Huyo ndo anatumiwa kufanya hii maneno. Na ninataka niambie Wakisii kitu moja. Umanyite inche that is why wananita Ibarimo. Inafika mahali unataka rafiki amenyamaza, anakudunga na kisu nyuma ya mgongo, anakuchuna akikupuliza, ama unataka rafiki anakuambia ukweli. Musa nikio tagete. Igo Kwa sababu things munaona zinafanyika. They are not happening by accident. They are not happening by accident. Chibesa zenye zinatoka kwa Kasongo lazima zipitie mahali ndio zifike kuharibia Matiang'i kazi. Mimi hata heri kiti yangu leo nikose, lakini Matiang'i aingie State House. Nataka uniletee kiongozi mwingine kwa hii studio ambaye atakwambia heri kiti yake akose, lakini Matiang'i aingie State House. Tayo, on the tayo, on the tayo. Nonya Kibagendi on the tayo. Wote watajipigania viti zao. Mimi nimeambia Matiang'i hata hiyo kiti ukiona kama hiyo kiti labda wewe unataka kupe mtu mwingine ni sawa, lakini bora safari ya kuenda State House yako mtu asituharibie. Kwa hivyo mimi nikiona mtu anaharibu hiyo safari ya Matiang'i, Nitatoka, ngokura nde. Gwakwana advisors mbare abande bare US abande bare ibako advise Mheshimiwa Matiang'i. Yes, Aye. omonto korwa US agogotebia buna yeah, no, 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 we have the mountain locked, we don't need Gachagua. What are you talking about? Aye gose nore iga? Aye no- aye gose nomogusii? Do we or do we not need our friends from the opposition? We need them. We need every single person on board. The enemy is one. The enemy is William Ruto. Ndio maana saa zingine nikiona hao wengine wanewanyamaza wana, hawataki kuambia Matiang'i eh, wacha tuende Kuria eh, kwa sababu wanaogopa tukimkasirisha anaweza kuninyima tiketi ya Jubilee. Mimi nimeambia Matiang'i kama kiti ya uongozi ya women rep ya Kisii ni yangu, Nyasaye ma, God is my witness. Mungu anajua ile kazi nimefanya kwa hii safari. Mungu anajua ile nimepitia. Mungu anajua ile watoto wangu wamepitia. Mungu anajua ile familia yangu imepitia mpaka leo kwa sababu ya kusimama na Matiang'i. Kama Matiang'i ye hajui, Mungu anajua. Ase agiya eh, ase ogokoboreria bono eh, apart from ogosira omweshimiwa Matiang'i nari kwamokoreire goikera bono iga. Naende tindi gosoka. I am not going to leave him. He is going to State House. Even if we have to push him. No, to, yani we are going to we, kama ni kumsukuma tutamsukuma mpaka aingie State House. Ase eng'encho we believe in him and his leadership. Bono tiga toche asore. Kama si Matiang'i, eh, sasa Matiang'i pia anataka aru, arushe mkono juu. Tiga tiga toche asore. Eh, gwatebire nkorigia ore ekerogo kia obowakilishi obasubati ecounty ya Kisii. Why so? Because ase amatuko amaega iga nkwabwate ekerengererio giokorwa ebunge ya Bobasi. Yes, yes. What changed? Eh, gwachire bono What ore ecounty changed? ya Kisii. My leader korwa Gusii Matiang'i iga andagire akaniambia kaa chini and he spoke to me agantebia buna we have a lack of leadership of in the Kisii space we have very few women and we need more women nkamotebia so what is it akasema no so I need you to go and think about running for the women rep seat in Kisii because I, you have suffered umenipigania umefukuzwa kazi kwa sababu yangu kwa hivyo si ati sitaki usimame hivyo basi nataka tu kwa sababu uko na unajua ninafanya kazi nyingi na wamama and I am more vocal about women and children so agantebia buna ekerogo eki kia women rep it suits you why don't you consider hapo awali I didn't trust myself ase eng'encho ekegusii eke ngokwana negeke lakini inche nomogusii nkoigunda ekegusii and they tried to do propaganda about it naende omogambi agantebia buna aye listen to me obogambi is about having moyo wako inatakia watu wako mema na wewe roho yako iko pazuri kwa hivyo akaniambia think about it I consulted and I consulted the elders I consulted kwana na baba Onyonka Kibagende abo bonsi pi bagantebia by the way tiga ekerogo eki kiabo basi ase eng'encho omogambi amekwambia eh, women rep is where we need a voice to be added on top of all the other voices ase eng'encho we have other contestants tobwate babo Janet Ongera uh, tuko na Bridget Ombati we are many we are many but he said we need we need more to add the voice and when I thought about it I said okay nikaongelesha watu nikaongelesha unajua hata kama mimi ninakwanga kichwa ngumu huwa nasikia nasikiza watu Nare naro oraboria ase eng'encho nabange mwesokirie are you ready for nominations? Oh yes, oh yes, oh yes. Onye bagochi koba I have more than never one. had a problem with nominations. The only problem I had, naende tulikuwa Nyansiongo na nikaambia Matiang'i. Hao wamama wote abo bonsi pi basokete igabu, all of them. We were there. Nikasema mbona uache kuangalia hawa na kuna ma-agent ku au ndio sasa unataka kuconsider because by that time this lady Okenyuri alikuwa anatuma sana maagent wake wakuje kuongelesha Matiang'i. And even till now anang'ang'ana usiku anang'ang'ana sana kutafuta Matiang'i. So lakini mchana anaenda anafanya two term. Anaenda anafanya tu, anasimama na Kasongo anatukana watu wa Matiang'i. So I told him to be fair to the people who have stood with you. Yaani wale wamama wamesimama na hao ndio hawa wako hapa. Wewe tafuta candidate kutoka hawa wamama wenye wamesimama na wewe. Lakini maneno ya kusikiza chi agent wagocha tuko, lakini during the day ndio wanatutukana, wanatutumia bloggers, wanatuwekea zile picha zote unaona zinawekwa na bloggers wakisema Matiang'i kazi yake ni kukula na kulala. Gosen esi esi ndio anafanya hii kazi. Nobwate obomaene bokwane kia mheshimiwa. Nkimogo Ntebi, serious. I'm telling you because these people in government still want me to go to government. So I know how they are operating. Naki gekogera ng'a gwateba ng'a omweshimiwa Ruto okorigirie otomire abanto baye bange bagokwanda ogwakandire ekero bono iga. I can Toikore never. ase ekiama kia I can UDA. never. Are you formally a member of Jubilee? I'm not a member of Jubilee. Ndio gojoin ekiama Ase eng'encho mbwate chikina ase nini court and I won. And legally they are supposed to conclude the business with me, including chip payments which they have denied me, not even payment for now, payment for when I was working. Mnakumbuka nikiwa kazini bado walisimamisha mshahara almost for 4 months, 5 months. So it is nothing to do with the UDA. Yeah, yeah. Inche UDA tindiko, I can never go back. Bono ase ekegambero naro oratake kobora onye totetie kobwatera na ekiama kia UDA. What are you fighting for in court? No, we won. You know, it is like Gachagua. It was illegal. What they did was illegal. And it was declared in court. We are not fighting any longer. We won. It was declared in court that the removal is illegal. I got court orders. And the order said that I be reinstated. And not only reinstatement, they're even supposed to pay fines and penalties and things, even tebi mokoroku damages and whatever. And that is the position. And you know, kila wakati nikisikia watu wakisema, Ma, nini unang'ang'ania hiyo? Hiyo kitu mnajaribu kufanya ni kujaribu kusema nang'ang'ana kurudi UDA. Hakuna mtu in their right senses anaweza ng'ang'ana kurudi UDA. Hakuna mtu in their right senses anaweza ng'ang'ana kurudi kwa Kasongo. Hiyo ni propaganda ambayo inasukumwa, na nimekuambia inasukumwa na nani. Na mtu mwenye anataka kumaliza Matiang'i kabisa anajulikana ni Kasongo. Naende abate abagusi igabu who he is working with, one of them being the one I have told you. Chibesa wanapewa day and night kutembea usiku Kisii na kulipa mabloggers na kupitisha propaganda. Walikuwa wameanzia Kibagendi, wakatoka kwa Kibagendi wakaenda kwa Onyonka, wakatoka huko sasa wamenifikia. And I can tell you for a fact, yeah? I have even told Matiang'i himself, mimi hata hii kiti ya women rep ikifika mahali ati ndio itakufanya usifike State House, wacha niachane nayo, wewe uende State House. Ase ng'encho, the journey is one, the enemy is one. The enemy is Ruto. Mwancho murigeria nebirengererio togente gosanga gaiga bia omweshimiwa Gloria Orwoba chinkwana echiga ase studio na echiaye akoenekia igoro yayagenderete. Korende omweshimiwa, tiga torakwandera ayaiga ekero totaragenda ase omotimoko. Abarai korwa gusii na abananchi mbagendete gokwana obomo bwa omogusii. But seems buna abarai mori gokwana korwa ase ensemo eyemo. Buna aye omweshimiwa Gloria anene mono kwabere gokomochia egati abarai korwa gusii abo babere bago pull back the unity y'omogusii, especially kwabere gogokwandera, let me quote them, the State House boys, timaeti mbarabia abo. But at least buna abarai korwa gusii na abananchi inki motari gochera amo motware obomo erinde echikororokana ng'a omweshimiwa Matiang'i oyo mogopush korwa ase ensemo yaya korwa obomo mbororo. Lakini si sisi tuko. Si mimi niko hapo. Ule mtu unafaa kuuliza hiyo swali ni Osoro na Japheth na Esio Kinyuri na Manduku. Hao ndio wale ambao wamesema au wanataka kupigana na jamii. Jamii ambayo imewa Wengine wote wako na Matiang'i. Mwatemire kobakwanera ande ake korenta obomo apart from political differences, mobatebi ng'a ase eng'encho y'obomo bw'omogusii bache amo bangire. You know, si kila mtu anaweza ku kuna watu ambao wako huko kwa sababu wameshikiwa makesi. Wanaambiwa ukitoka tunakuletea EACC kwa sababu kuna hapa na hapa ulifanya makosa. Kwa hivyo kwa sababu yeye hawezi ku yani abwate I don't know how you are going to say it hawezi ku sacrifice themselves for Matiang'i. They cannot hawawezi kusema ati kuwa huyu ndio kiongozi wangu, hata kama mimi nitapitia nita, nitapitia mengi ndio kiongozi wangu aende State House, wacha nipitie. Hapana, ndio nimekuambia hizi propaganda munaandika wote. Nataka unionyeshe kiongozi mmoja ambaye amepitia maneno ambayo nimepitia na bado mpaka leo nimekataa pesa ya, Matia, ya, ya, ya Ruto nikisema nasimama na Matiang'i mpaka leo nimekataa kabisa. Hata kuna ma, ma mkutano za wamama wanaita wanasema si ukuje, hii ni ya wamama. Nawaambia mahali Kasongo yuko, mahali watu wa Kasongo wako, for as long as Kasongo anapigana na Matiang'i, mimi siwezi kukua hapo. Kero tokogenda ase omotimo kwa omoke igo riboria riria gwateba omorai bwa ense okorigiri timaeti directly gose goetera abanto baye, kera agokorangeria ore nase eserekari position ki atete gokoa apart from eria Yeah, tari position. You know, vitu wamefanya. Kitu ya kwanza walinitoa kazini nikaenda nikapigana kotini. Wakajaribu hata huko kotini kunikoroga, lakini koti ikasimama na mimi. Sasa mahali iko koti imesimama na mimi na imesema nafaa nirudishwe kazini, lakini kutoka kwa spika mpaka kwa huyo wa chini wamepewa instructions asirudi. Sasa kitu ya kwanza wanajaribu kusema okay, kama amewachana maneno ya kazi because unajua unajua si kila mtu angekubali kutolewa. Saa zile ilikuwa imefika kabla hata nitolewe, siku 2 kabla nitolewe, niliitwa na nikaambiwa kama unataka vizuri, enda kwa stations useme umewachana na maneno ya Matiang'i ndio tusikutoe kazini. Okay, Nyuri si walienda wakasema hao wako na Ruto kwa sababu they were also threatened. Lakini mimi nikasema it is very wrong. Unajua mimi nilelewa na baba yangu. Baba yangu alikuwa mtu wa heshima. Mtu wa heshima akikuambia ninasimama nawe, anasimama nawe. Mimi nikikwambia ninasimama nawe, jua ninasimama nawe. So nikasema I can't do that. That is betrayal. Bagantebuna aye o tomanyite gukora siasa siasa obe omong'aini okore ki inki nikasema omong'aini, yeah, you want to be a betrayer alafu ontebuna obuna omong'aini unataka kuna watu wanataka kujaribu kuingia kwa timu ya Matiang'i na kila siku wanarudisha report State House kila siku wako kwa simu wakisema hata leo alikuwa anafanya kera rituko. I'm telling you. So I told him I will be I am known to be loyal when I pick a person I am working for until something happens. I'm loyal. Tigazore mutimo kwa mukega se studio akabere korende ribori ndire iga. Do you have personal issues na Esio Kenyuri? No, absolutely not. I don't know her. Timumanyiti by the way. Nonye Senate tari gukwana na abantu Senate. Timumanyiti. Tari gukwana n'abantu. Yeah, I mean, it's not, Sina, I have no personal things. The personal, the, where she got personal is sending me bloggers, kondama online, korama abana bane na inche, my children are in public. Mimi sifichi mtoto. Ni, I picked up the phone kamotebi aye, leave me alone. Tafuta kiti yako na heshima. Mimi hakuna mahali na kuongea. Tariko igu. Ananitumia bloggers wanaanza kutukana mpaka watoto wangu and that is where I said when you touch my children na inche I will come for your children because Akonyere has a child. I will come for her child also. Lakini what the personal issues. Kila mtu atafute uongozi, enda uambie Wakisii utafanya nini. Mimi nitaambia inchi nebarimo inki ngokora I will fight for women's rights because inchi sanitary pads nkoreta ebyombo, you know what I mean. Wacha niuze sera yangu, Wakisii wakikataa ni sawa, watakataa. Wewe uza sera yako, lakini ebintu ebyo bakokora chi bloggers naende targeting my family. You can even see, I'll show you, I called and I told and I even called the father. I don't want to get personal inche tindi gokora siasa ya ya chifamily ng'o what what and I said please stop stop using my name to climb up abagusii they love you you are humble just ask for your votes with humility inche nebarimo ngokora ebinto ebi on my side wakikataa maneno yangu we will move forward it is not a do or die affair but you see the difference is inche I have no problem even being removed from my seat is because I know as a human being kuna vitu ambavyo ninaweza kufanya na kuna mahali nachora line. Na hiyo mimi kama kama mtu ambaye first of all is a Christian and is someone who was raised very strongly by my father with the dignity and uh, respect for myself I draw the line. So I have no personal issues. By the way, Okenyiro can, can vie. She's even going to my family members now. I hear she's traveling left, right. Inche, I have no problem. The problem attacking my children, which is what she has been doing. Fair enough mheshimiwa mwanchumo rigereria echio ne chinkwana chio mheshimiwa Gloria Ogoba arure iga gokobwatekana na obwamate bwaye na omweshimiwa Essie Okenyuri ng'anchire omweshimiwa Tony. Naende by the way tora tora torakora I welcome Essie I have been telling I told her in Nyansiongo nkamotebia aye inki ogokora iga abwo ase omonto oyio akorokwa Kasongo cross over come to Jubilee inchu usimama na Matiang'i wacha kusimama na yeye usiku nyuma ukijificha ficha aye I know mung'aini inchu aye usimame useme msimamo niko nayo ndio hii na niko na Matiang'i By the way nkwabegete Wa- deadline mbani ase afanye. ase amatanga mpaka nkaba e deadline nkaba Ye- ye- tebuna aye May 25th Wasiekire. gaki na nasiekire na naende chabi nkorusha huko nje nosiegete already you know the thing is Eh. eh, siasa watu wanashikilia sana but eh, sometimes nataka muone watu vile ambavyo wako wale wanajificha kwa kanisa hata Ruto alijificha kwa kanisa na mwishowe tumekuja kuona ni shetani eh? wale wanajificha kwa kanisa shetani but be very careful be very careful Tiga twende e- e break tokoirana totigatie amabori abere ase eng'encho eh, nare kwarure allegations aria agenderete ase ebunge ya senate ase eng'encho kwabeire ororo in terms of women nabo igo mbare bagoteba ng'a korwa gusii abarai mbare batete gotarera egoti amatiang'i korigia oborai tomanye ng'a eagenda yago nereri ase obwakilishi Mbuya bwa mono. county ya Kisii Mbuya Mwanche mono. omorigereria togenderete gosanga na omweshimiwa Gloria Orwoba Oyio okabeire omoseneta omochore ase ekiama kia UDA, naboigo ohoria neganga y'okoria ekerogo kio obowakilisha bw'abasubati ekaunti ya Kisii. Tosikare, chidaeka ndoche chiabutokire isano igoro ye chinsa isano na ibere chia bono mogaso, korende tore ase egeka getari egetambe. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'Ensoko goika ase ero yao, Kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobua gose okwebonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 072220 nne au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Umerana nabari be chinguru, erio kwemanyia buna gwateka korwa chitanenye chi'ense. Frida Kerubo, Innocent Onyango. Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo iga ya kabere ase estudio chidakika kianda chiabutokire igoro ye chinsa isano na ibere ase estudio ntogenderete na enkwana ya bene rero nigo twatenire emeroberio ya bene gosangana ere omweshimiwa Gloria Orwoba oyio abange babere bakomokwanera ase chinsa emerongo ebere na enye chiaetire kobwatekana ne chinkwana chiaye abange bamochire ng'a nigo atarararia omosimamo oye kobwatekana na siasa chigenderete ase orongo rwa Gusii na ense ya Kenya. Omweshimiwa karibu ase ensemo iga ya kabere. Amaborio namange abagusia bagenderete gotoma iga iga, naboigo tochia koba togosanga korende twachika goteba tokoirana kogenderera tore nkwaneti okoboria Mweshimiwa Gloria Orioba ekero kwarwete ase ebunge ye Senate otaracha isiko egosoa ase etimu ya Omweshimiwa Matiang'i ngwatebete ng'a ase ebunge ye Senate obogundo mboro ororo ande mono ase oborai bwa abasubati. Bobe. Inki Yaani. inki inki kegenderete ekero ogotoeresa your personal experience ninki kegenderete ase ebunge ye Senate ase oborai bwa abasubati? Omanyete Abang'ina igaa Kenya tuko na shida kila mahali naende si bunge peke yake every workplace yani hata ukienda mahali pa kazi kwa nyumba shida na masaibu wa mama wako nayo ni mengi na masaibu ya kwanza kabisa ni hii maneno ya kutongozwa kwa lazima kutongozwa kwa lazima yeah? Unapata mtu mfanyikazi wa nyumba, hii ndio kazi ameshikilia, anataka kufanya kazi vizuri, unapata anatongozwa kwa lazima, anajiuliza, akikataa anaachishwa kazi, akiachishwa kazi watoto wake wanalala njaa. Sasa anajiuliza nitafanya nini? Masaibu ya wanawake, na ndio kwa maana vile ambavyo Matiang'i aliniambia think about it, kwa sababu unapigania wamama sana, nataka uende ufikirie kama utasimama kiti ya women rep. Nilikubali kwa sababu masaibu kama hayo ndio kila siku najaribu kurekebisha. Nikiwa bunge nilikuwa najaribu kurekebisha, nikaongea hiyo maneno. Masaibu ni mengi, tunafaa kufika mahali pale bunge, kwa sababu bunge, ukiona mtu amepanda ndege usitake kujua vitu amepitia. Au soka ende New York conference, let me tell you, amekipitia. Sisemi ati lazima ikue mtu yoyote amesafiri ametongozwa kwa lazima na imebidi alale na mtu, lakini sana sana a majority of it, sana sana ukiona mtu amesafiri sana ni mtu amefika mahali akasema hii pesa nahitaji sasa, kama ni mapenzi wanataka, wacha niwapewa niweke kwa trip. Gwachete esafari aye ase oborai bwago buna omoseneta. Gose eh mwama yaani week one when wakifanya testing testing eh? Na kwanza ile safari nilipewa ya, ya US at that time nobody alikuwa na visa, it was too early, ndio tulikuwa tumeingia Kazi. kazini na safari ikatokea, wakasema hii safari haina wakati wa kuenda kuprocess visa, kwa hivyo inataka mtu ako na visa and you know I had a visa so ikakuwa ni kama nikaangukia. Then a few let's say three eh, nikienda sana eh, hata sidhani nilifika tano hapo tu awali. Alafu ikafika mahali sasa eh, sasa tumekuonjesha utamu ya safari. Sasa kama unataka kurudi kupanda ndege unajua vile ambavyo unafaa kufanya. Kwererega mpaka ase ekegambero kwanyorire obwene naende ng'aki emeroberi egendete ase eng'encho you've been seeking justice on the same. No, I've not gotten any justice. Naende eh, ebinto yani hiyo kuenda kushtaki ikakuwa sasa umejileta kabisa, we are going to deal with you. Sasa ndio wakaanza ma suspension, wakawekea 6 months suspension, naende 72 days suspension. Yani kunionyesha hapa utajua wewe unaweza kukua mheshimiwa lakini wakubwa ni sisi. So na unajua vitu kama hizo ndio nakwambia nafika mahali mimi vile nimelelewa. Kama hiyo ndio kazi, wacha hiyo kazi ikae. Lakini kuna mtu ambaye hajalelewa kama mimi. Igo bono abuna omorai Na omosubati. by the way, mimi sisemi ati mimi ndio malaika, mtu mzuri anafuata. Ah, mimi niko na makosa zangu. Makosa zangu nazielewa, nazijua. Buna omorai omosubati bono ase eng'encho abarai mbare iga aria ndake abarai abasubati abake barigeti gosoa oborai obo iga ng'aki okobasemi because you've been through it eh, ekero bagosoa ase oborai obo iga. Wabe careful naende wajijue. You know, ase eng'encho bono iga we can say that oh, unajua ni kitu utafanya sasa ishi. But the repercussions and the impact of your actions today will live with you forever. Na unajua tu, hata siongei maneno ya magonjwa, magonjwa iko mengi pale huko bunge, siongei maneno ya magonjwa, lakini naongea pia kama mtu ambaye ana ana anajibeba kama kiongozi. Heshima inaanguka. Unajua kuna vile ambavyo pia ukiingia mahali heshima inaanguka kwa sababu sasa wanasema hata huyu tumeshamuingiza kwa hii kipindi yetu. Mi niko na watoto, nakwambia watoto wangu, niko na kijana mkubwa. Huyu kijana wacha aende mahali akisikia akisema my mother is Gloria Orwoba asipate haya. Anakuwa proud kusema huyo ni mama yangu. Alipigania the rights of women. Huyo ni mama yangu. Alikataa maneno ya Kasongo na hata wakamtoa kazi. Huyo ni mama yangu, hata kama wamemkosea, wamembeba, but ako na pride kwa sababu anajua kuna kitu ambayo unapigania. Na unajua sisi tuko wasichana wanne. I have 3 sisters. Na sisi tulilelewa na baba yetu as a single father. Na ndio watu naona kwa mtandao wanasema oyu musi, tari musi, jeni musi, jeni musi koru sameta. Sameta igabu bubasi ase junction. Na ndio bwate chi neighbors igabu babo chief Nyanseseri. Don't question my where I come from. Jeni musi. Tulilelewa na baba yangu na alituambia kuwa let no one ever take your dignity. Ase kegusi tindi komanya dignity inki dignity, yeah? Aye gose ne mugusi ntebi dignity. Yani okwerenda buya buno omwana omonyaroka gose In omwana dignity. Okwerenda ase enchera engiya. Na baba yangu alisema hiyo usiwa, ikifika mahali mtu anataka ujishushe, wachana na hiyo maneno. Na wacha ni kwa sisi tukiwa wasichana wa Orwoba tumepitia mengi. Mi nikiwa mmoja wao. Na hata huko Kisii ilifika mahali baba yangu alikuwa amesema omanyete ebintu ebichi siasa. I think alikuwa anajaribu kuniambia vitu ambazo zinakuja. Na alikuwa anajua mimi venye niko headstrong ninaweza kukataa kuingia vichochoro zingine. Na ilifika mahali kila saa najiuliza leo, baba yangu angekuwa hai, angefurahi maneno ambayo nimefanya ama angesema sasa huyu msichana tulimfundishaje? My father is very proud of me. Yeah, very proud. Ase aria ogente kwane kiabwaneka. Bono ngocha tore tokwane abere atata oyio agenderete state of the nation korende tiga torakoboria iga abange bamochigwe ng'a batarerete egoti ya Matiang'i. Do you really have your own manifesto buna eganga yago ere yokorigia ekerogo kia obowakilishi obasubati gose inwe mbari mogosira Matiang'i motarere egoti mosoe ase oborai? By the way, by the way, eh, swali nataka niulize wale wa Kisii wa Kasongo wenye wanapita wana, wana run hizo vitu kwa mtandao. Kabla Matiang'i akuje Kenya 2nd of May, Gloria Oruba alikuwa anajulikana ama hakuwa anajulikana? Amaseneta kwarenge bado. Nilikuwa najulikana ama sikuwa najulikana? Was I my own person or ni Matiang'i amefanya nikuje kujulikana? Nimejulikana nikipigania maneno ya wanawake na wasichana kabla Matiang'i hajarudi Kenya. Nimejulikana nikipigana na Alfred Mutua zile ukora zao za diaspora jobs. Nimejulikana nikipigania during Gen Z movement wakijaribu hata kuweka hizi ma fake narratives, mimi ndio nilipigania maneno ya sanitary pads mpaka ikatolewa taxes. Kabla Matiang'i hajaingia hii Kenya, Gloria Oruoba amefanya kazi yake na amejulikana. Na nimekuwa na manifesto yangu enye haijawahi kubadilika. Ile kitu ilibadilika ni kiongozi wangu Matiang'i aliponikalisha akaniambia kuja sasa, wachana na maneno ya Bobasi eine constituency eyemo tendencies nkamotebi gaki will I manage akaniambia yes because we need a woman who can speak and you're already speaking and you're already fighting for women wale wanasema mnashikilia koti ya Matiang'i nataka niwaulize kabla Matiang'i hajakuja kwa hii nchi nikaenda kumchukua kwa airport Gloria Oruoba alikuwa anajulikana ama hajulikani? I am a well known fighter of women's rights, masilahi ya wamama, wasichana na youth. Na hata shida nyingi ambazo nimepitia nikiwa bunge ni kwa sababu ya kupigania wamama. Wachana na maneno ya oine barimo oyuare hambo oyuare iki uliza huyu amefanya kazi gani, amepigania wamama wa gani, ameenda akasikika wapi akiambia Kasongo, mbona umetoa Linda Mama? Linda Mama ilipotolewa mimi ndio nilisimama hata Aden Duale akiwa bunge nikasema you have done the wrong thing. Ule mwingine ako humble alikuwa hiyo bunge moja yenye nilikuwa, hajawahi kuongea maneno ya Linda Mama. Mimi na yeye tulizaa, mimi nilienda Pumwani, nikakuja nikaambia Kasongo hapa not sorry not Pumwani hapa Mama Lucy, nikamwambia mimi nimeenda Mama Lucy antenatal na hiyo antenatal sha haifanyi, tunalipishwa scan, tunalipishwa nini, na nikarudi nikawaambia by the way mimi ni ndio najua niko serikali lakini mimi si mimi ndio nimebeba huyu mtoto kwa tumbo, si mimi ndio ninaenda antenatal, si mimi ndio ninajua hii kitu haifanyi. Nikaambia Kasongo sha haifanyi, Linda Mama haifanyi. Igo kogosoa ase ekero kia obowakilishi obasubati Agenda yane tera it has never changed. I have always been a fighter for women's rights. Hii ofisi yangu aino manyete mpaka wale walikuwa kwa ofisi yangu, watu wakifanyikiwa huko Kisii wanakuja mpaka kwa ofisi yangu. Labda sitangazi na siwaambii, lakini watu ambayo wamesaidika wamama kutoka kwa ofisi yangu leo tukisema wakuje kwa hii studio hawawezi kutoshea, ni wengi sana. Kwa hivyo agenda yangu ni kitu ya kwanza, wamama waheshimike. Vosipi igabu Kisii County. Hata saizi ile vita unaona wananirushia kwangu, si ati kwa sababu nimeongea vitu ambavyo hawaongei, ni kwa sababu mimi ni mama. Mwanchumo rigeria bwensoko TV enamba ito ye studio ere 0788 6 mara gatano omoerio beka isato nabo goaka esimi ase estudio nabo gotoma eujumbe erinde obeke ribori eyemo ase eyemo ase omweshimiwa nabo igokorwa ase estudio ya kabere ekero abagonkonya bagenderete koenekia buna nkorigereria tore chiujumbe ase embeo chiri abanchwa abarigereria bagenderete korika na gotoma. Totarasoa ase okorigereria amabori na kobwata chisimi chia abananchi ase eng'encho naye nomorai ase ense ya Kenya. Ngotebi ng'a tiga torarora ribori eri iga, oyo akorokwa Robert Simango, agoteba ng'a Gloria Orwoba cannot be trusted, yaani ng'a takwegenwa, ng'a her politics oblivion coming soon. Ask her why she can't express herself in Kikisii. Is she an agent of the state? We are keeping a close eye on her. Are you an agent Let of the me state? the agent of the state is sitting with the state. The agent of the state is the one you're trusting. The agent of the state is the one hiding behind kanisa. The agent of the state no oyo agokwana ekegusii naende ime. Huyo ndio muna, munaona ndio wenu. Huyo ndio agent wa state. And by the way, I, I like that question. Eh, ati she cannot be trusted ase eng'encho tari gokwana ekegusii. Ekegusii nkokwana nde. I can speak. Shida of course munajua maneno ya ya kulelewa na kuenda shule nje ya ki Kisii. Kisii. Eh, Ase eng'encho that's the lakini also next question just lakini ase by the, akoboria. by the way one thing we must do naende intwe abagusii bonsi pi all nine constituencies i want to put a challenge my, my uncle Fred Obachi Machoka alikuwa ameanzisha eh, da, darasa yegokwana ekegusii kwegera ekegusii na the people who are tuning in you cannot believe it you cannot believe it it is a serious problem naende nche even now as we speak because of ile makosa ilifanyika kati ya baba yangu na, na mimi hakuni force hiyo ekegusii ingie siwezi kufanya hiyo makosa na mtoto wangu saizi yeye kwanza ana wote wana, wana learn all their languages ekegusii swahili english na language ya baba yao Omorobiri oyio bo bo Obachi Machoka nogenderete Yes, and you know, by the way, to answer that question also, mobwate leaders bagokwana ekegusii eh? Your women rep no mogusii agokwana ekegusii naende nabe alikuwa hata journalist wa Egesa ekegusii ime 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 mbona development ya wamama imemshinda Igo ekegusii is not ekegusii ndio ndio you know, you know I want that question to be asked o ino omogusii naende ule munaona omogusii kabisa naende ne journalist agokwana ebinto ebio agoteba yani omogusii ime lakini abang'ina muliona zile ma, ma, ma vitu tulikuwa tunaambiwa kwa news pesa imeporwa ya machama Naki ekiase eng'encho Justus Gekone nere agoteba ng'a Gloria Orwoba nomogusii agoteba ng'a ekegusii kiaye negekoro sana. Gaki, by the way, join me in my class with Fred Obachi. My uncle has really assisted me. And nkoegera ndi ekegusii. We hope Lakini nkoigu ndi ekegusii kionsi pi naende you cannot gossip me nekegusii nkoigu. Justus akogendera Justus akogendera goteba ng'a don't think whether she can win any election in Kenya unless That is a okay. nomination. That is Listening okay. to her, she doesn't have I 4%. Justus Gekone, you know, I will tell you, it is the same thing that we talk. Huh? Even me, I only have one vote. Mbwate kureyemo, one. And I will have supporters and I will have opponents. Yeah. And that is why it is called democracy. There are those people who think maybe they will give someone else. My job is just to convince me that this is the kuwaambia hii ndio ile agenda yenye nataka kuleta na isipofika kura ni sawa. Ikifika kura ni sawa. Ile ile ya muhimu kwangu ni Matiang'i aende State House. Sasa siasa tari okobeka enkoro iga mm. Carlton Otto agoteba ng'a korwa Nairobi agoteba ng'a Gloria nilikuwa na kuheshimu but nimeona post kwa social media I'm not happy with you amang'ana ari kwarigete ase emitandao Yeah, ya Tarinche. This is the bloggers. Wale wanalipwa na Kasongo. The only thing I can say, you can listen to the bloggers paid by Kasongo. And in the past we have seen watu wanajificha na kanisa na humility are the people who are being used the most. Hao ndio moles, hao ndio agents na hao ndio wanataka kuharibia Matiang'i mahali anaenda. Dagiwa Mawaid agoteba ng'a if you are not smart in politics you cannot understand her she is making sense somehow. Agoteba ng'a onye oyo otamaeti siasa takonyara koba kagogotegerera Inki ase mogoteba eng'encho siasa ne ne sense ne siasa ne Agoteba ng'a eh, she is making sense somehow. Nkorengi eh, ntotigareti ende Barnabas na Zaki agoteba ng'a eyemo nere gocha korende ekero togenderete gosanga iga iga Kenya eh, baria bagokwana ase ensemo ya Facebook agoteba ng'a ambia Gloria Oruoba a support eh, Rebecca Nyatichi ng'o oyio? Coz amekuwa akisimama na yeye kwa vitu mingi. Rebecca Nyatichi nomomaete? Yaya. Agoteba ng'a amekuwa akisimama na wewe, agoteba ng'a anyare koba gakomosiira. Inki a- anatafuta kiti gani? Tindamanya. Na nanyare koba gagotobeka buya, onye kabwatereretie. Ah. Eh, Bartolomeo Momanyi. But wait, on that point, Yeah. when Matiang'i came and I was actively telling him abang'ina and women in politics have to be included. I've been on record. I've been on record telling Matiang'i, tafuta wamama, mutembee na wamama. Nimeleta wamama ndiko kwa mkutano, you know, because you cannot keep ignoring women in Kisii. We have a voice, you know, and you have to embrace them. Even if you don't like me, that's okay. Me, I want you to prosper. I want you to win. I want you to go to State House. And the women even in the last election are the ones who took William Ruto to State House. Kwa hivyo wamama wapewe heshima yao mpaka hao wamama wa Kisii. Na ukiona ile siasa inaendelea saa hizi Kisii, kuna watu pia wanadanganya Matiang'i awachane na maneno ya wamama. Ndio kwa maana ukiona mamkutano nyingi hana wamama. Ukiona ma, ma, e, e, inki momo emisangererekano chionsi pi, yani unatafuta mama, upati mama. Babo babo chi aspirant gabu chi MCA nango nango you they're always being left out. That is one thing that I want to make sure is corrected in that team. Ase ogokorera omweshimiwa eh, ibere chi'omoerio eh, tell my sister to vie at, eh, at Nairobi Kisii is for Janet agoteba akorokwa ng'a Barongo Charles eyomoerio iga aria Charles Kamanda agoteba ng'a eh, ase saii gwasareiri omogusii I don't know nkiabinetie iga abwo korende ase ogokorera omwancho omorigereria ase eng'encho naye nomorai naboigo totara ntarakwa ribaga orue a parting shot eh, ase obwango amang'ana naragenderere ase chisukuru na omoibori ore ase ense ya Kenya sector ya chisemi chisukuru chiarorokane chikoyia ase amatuko a bwango iga echinde chisiekirwe ekero bono iga enkwana yago buna omorai ase eng'ana eyio nere rierabe naboigo gochia ase Hii ewizara hii man, hii maneno ya boarding school inafaa iangaliwe. Kama serikali haiwezi kuhakikisha usalama ya watoto wetu wakiwa kwa hizo shule za boarding school, mimi maoni yangu ni kuwa wacha watoto wasome kutoka nyumbani. Let day school, wacha boarding school zitolewe, kwa sababu maneno ya boarding school lazima pia serikali iangalie safety of the of the of the of the children. Lakini pia si kusema ati wazazi wakae chini waseme hiyo ni maneno ya serikali. Mzazi pia wewe, kama mtoto wako ametoka kwa nyumba kwenda kuchoma watoto wengine, unafaa ujiulize maswali mengi mengi sana. Nimekwambia mimi niko na mtoto, saa zingine kuna mahali anaweza kukosea, nisipomrekebisha atafunzwa na ulimwengu. Kwa hivyo number one, serikali iangalie maneno ya boarding school, lakini number two, number two and most important, pia sisi wazazi we need to be responsible, tukalishe watoto wetu na tuwaongeleshe. Nataka nimalizie maneno hivi. Mimi adui ni mmoja, adui ni William Ruto, adui wa nchi, adui ya Wakenya na adui ya Abagusii ni William Ruto. Number two, kama tunataka kutoa adui kutoka hiyo State House ndio awaache kuharibu nchi yetu, lazima intubuna Abagusii, we have to make sure 200% tusiende ile direction ambaye Nyachae alienda. Lazima to make sure 200% learning from the mistakes of our past presidential candidates Kurugusi. We have to make sure Matiang'i liwe liwalo, tumfikishe ndani ya State House mpaka aingie akae. Inamaanisha tuko na marafiki ambao wanaweza kutuzindikisha, wako na kura, lazima tufanye kazi na hao. Inamaanisha kama vita ya Kisii itafika mahali iharibie Matiang'i kuenda State House, wacha hiyo vita tuiweke kando. Kama mimi nimesema, Matiang'i akiniambia saizi hii kiti ya women rep hata ninaona inaweza kunifanya nisifike Kisii, nitamwambia oh, nisifike, hiyo ndio inakusimamisha usiende State House. Sawa, wacha sisi tu focus na State House. Lakini as far as I'm concerned, I can never go back to UDA. Inche the enemy is one. And the Kasongo bloggers and the propaganda should stop but we must pull up our socks buna abagusii and we need to be aware there are other players abanto nabo bare igaa babosifuna eh, we need to be aware. Unajua hii pia ni competition ni kukimbia, unakimbia ukiangalia kando kando, ukiona mwenzako anakimbia aje na we unarekebisha. And when we are aware we must pull together and make sure that Matiang'i goes to State House. Yeah. Ase ogokorera na ase ensemo y'ogotebia baria bakoenekia chinkwana chiria tofauti na gokwera ase eng'encho Abdul Naftali agoteba ng'a mosubati Gloria Oruba you sacrificed your job for Matiang'i but Yes. gurudumu imekuwa nzito kusukuma. Agoteba ng'a Hapana, is it- hapana, hapana, is it- hapana, is hapana. it true that No, you've no, been no, no, always no, a no, no, mole no, no, no. in a team Gurudumu project? haitawahi kukua ngumu kusukuma. Wale wanasema gurudumu imekuwa ngumu kusukuma, those are the moles. It will never be difficult because Matiang'i has the goodwill of the people. Everywhere in the, kila mahali ukienda, ukienda hata saizi ukienda Kisumu kuna watu watakwambia tunataka Matiang'i. Kwa hivyo my job Wakisii wanajua mimi nimesimama na Matiang'i. Hakuna mtu amesimama na Matiang'i kuniliko. Hakuna mtu ameteswa na hii serikali kuniliko. Hakuna mtu ambaye familia yake imelia machozi kuliko familia yangu. Nikiona watu wanajaribu kusema huyu ni mole, huyu ni nini, hao sasa ndio wanafaa waangaliwe, kwa sababu hao ndio wanataka Matiang'i asifike State House. State House tunafika, kama ni kurekebisha vitu tunarekebisha, na hakuna gurudumu yenye imekuwa gumu kusukuma. Eh, ase eng'encho eh, rallies are real agoteba ng'a Mheshimiwa Gloria there are many obstacles but I know you are a fighter na kuombea mema focus on development and fight for our girls. And I'm still in the race for Kisii Women Rep seat. I am in the race. I am a fighter. I fight for women's rights and I will fight till the very end. Ase eng'encho inche I don't quit. I don't quit. Naki amagwateba Jubilee? I am in the race for women rep. Yeah. I am in the race. Eh, tiga tonyare koba togokorera agwo eh, korende ase oyo unknown nkomanya bobe abisa erieta riaye Gloria please contest the seat of Mama County I'm behind you Samuel eh, Nyake, Nyakerengo your neighbor from Egetuki Mbia mono Samuel. Egetuki iga ongai Mbia mono Samuel. Wale wanasema inche tari mugusi aya imabu look gose huyu si the neighbor. Agateba ng'a nomwamate gokorwa Egetuki mbuya mono. Tiga Mbuya mono. tokorere iga agwo mwanche omorigereria mbuya mono Mheshimiwa Gloria ase okore Thank you. chingaki chiago gosanga naintwe korwa iga ase Naende mochake eshow iga kwegera ekegusii. All this watu wako diaspora naende hao wa Nairobi wengine wako Nakuru nini nini tutakuwa tunakaa hivi na pencil tunasema Entebbe naende tunasema. Sadfa, omoroberio bw'ekemoya ngocha oroba kere Jumatano eyio ere rero gochakera ensa eyemo na enusu ase togoesemia amang'ana ao ao y'ekegusii ne chingencho chiaye gochakera ensa eyemo na enusu nigo nkorengi ensa eyemo na enusu kegoika oigore etibi yago erinde tosange ninche koba nebarongo yane Frida Kerubo chinsa echi chigoika omogaka Edwin And Nyararo. please stay strong. Matiang'i anaingia mpaka State House. Anything else is propaganda. Atomerane ase embeo mwanche omoreko rende ase bono iga genderera gotwara oborigereria obuya bw'emeroberio egenderete ase embeo Chenkorokwa Clinton Ondigi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii.